¿Y el bicho este dónde hay que dejarle? ¿El bicho se queda ahí? ¿Tú crees que te puedo hablar? Madre mía. Vamos a avanzar. Sí. ¿A qué altura están? ¿A las 12 o a la 1? Está cogiendo posiciones. Uno muerto. Sí. Nene, antes tengo cobertura que tengo que recargar, tío. ¿Has recargado? ¿Has recargado? ¿Cómo? Digo que si has recargado. No, está ahí en la esquina. Madre mía. Está bien, bien. ¿Qué hacemos con el muñeco? Recargo otro cargador. No, ya han cogido la bandera. Ah, ya. Sí. Ya me llevo no va, no sirve entonces. El muñeco en teoría no sirve. Vale. ¿Están muertos? Uno, queda uno de ellos. Pero no se asombra, cabrón. Déjame disparar con ese AK-47. ¿Eh? Me dejé disparar un momento con el AK. ¿Sí? No, con el AK, con el AK. Yo lo voy.
hay gente al fondo, ¿eh? Creo que había uno al fondo, no sé si los otros se lo han cargado. Ay, madre mía. Sí, ya se acabaron, chicos, ¿eh? ¿Eh? Se aguantaban minutos aquí y aquí. Se acabó. ¿Y la bandera la llevan al cementerio ya? Ya salió, sí. Puesto. Así como 2 o 3 minutillos. He hecho 10 minutillos, se acaba la partida, ganamos. Si no, Cubriendo lo ya. aquí está. Espera, que lo doy yo.